Kayaknya aku masih tidur ya. Aku masih tidur, masih lanjutin sekarang part 3 terus sampai nyampe 10 partnya atau nyampe 11. Oke guys, ini kita lagi tidur sama ibunya aku ya guys. Ini lucu sekali aku tidur unyu-unyu, ibunya aku itu dan aku ini yang pakai macan atau iya kok hilang guys, pakai guguk kuning. Kalau mama aku nih pakai kuda poni dan aku masih camping guys. Aku lupa ternyata ada tempat tidurnya kayak tidurnya di campingannya. Maksudnya aku tidur di bis ya guys, nggak camping kayak gini. Terus sekarang jam 12.14. Terus sekarang masih 14 guys. Besok aku sekolah. Aku pengen mandi sekarang guys. Nanti jalan itu bisa lewat sini ke situ. Udah mandi aku, terus PAK udah. Sekarang aku pakaikan baju sekolah guys. Ya, oke guys, aku ini ulang. Oke, kok panas aku guys, aku panas. Udah siang aja di tempatnya. Itu rumah yang tadi ya guys, samperin aja nanti. Aku masih unyu-unyu banget. Kita sebenarnya suaranya aku gini. Katanya tuh ke sini. Ya udah.
Oke guys, aku diusir. Oke guys, aku mau itu guys. Aku partikannya ya guys. Nangis aku nangis sekali. Enggak berhaka. Aku nangis. Nangis aku. Lagi kata. Oke guys, aku diajak ya. Kemana ini? Terus katanya guys, katanya dia deh. Hah? Apa ya kira? Aku punya mobil gede sekali. Ini mobilku sebenarnya guys, parpalnya. Walah katanya guys, ini sebenarnya tuh mobilnya aku.
Ini di sini gelap, guys. Tuh gelap jadinya di sini. Nah, dia kayak kuburan. Mah, gimana lebaran? Kaget aku, guys. Dia ngapain, guys? Tadinya aku menangis. Terus aku meninggal, guys. Aku digendong nggak ya? Terus aku digendong, guys. Mau dibawa kemana aku tuh ya, guys? Kuburan kali ya, guys. Sayang aku dikuburin, guys.